Khapangni marite kiching song haino hai tongthokmani khobor dahanai khatokmani khobor dahanai. Tamoni hinmale sopon debroma aswk chakri yakarmani yagulo haino hai tei waisa chakri khaipinai office o thangpinai hinui kok rwui sapika kok tirpra news channel o. Haike o kothoma no khwnainai ang belai niji se khatokma hema tongsiru tamoni hinmale bini nukhung no naisigui naikhe belai no tongthokmani khobor no hinui mankha tamoni hinmale tabukni o jora o sopon debroma haino hai chakri khainani hinui uansukgui nafika. Haike sopon debroma saui khwnarwkha tamoni bagui bo chakri khaimanya wngkha tamoni bagui bo chakri yakarwi tongnani nangkha tamoni bagui haino hai tangwi chapinani nangphika abo joto A to Z bo kok saui khwnarwkha. Haike khapangni mara tei kiching song norok video nugui no mankhana tabuk belai no viral wngwi tongo sopon debroma hinui. Tamoni hinmale bo trend kasumani yagulo lukurok bono khairokjagui nai haste hapangbai bo chakri kaisa rwui rwjakmani phiya o chakri no bo yakarwi rwkha hinui belai no uram uram no viral wngwi tongkha. Phiyaba o kok khe kebo saui mannai kwrwi bo tamoni bagui o chakri no yakarnani nangkha abo kebo chethorui sengui nainai kwrwi haini bagui no kok tirpra news channel thangui nai bobai koklam salaikha tei aboro saui khwnarwkha bo tamoni bagui chakri no yakarnani nangkha. Haike khapangni mara tei kiching song norok video no puilani simi paithak jora naiwi tongdi. Nokni thani ang kaisa no request khaio tongmono norok channel o kwtal wngtongkha ani o kok borokni khorang news and entertainment channel o subscribe khaina di tei o video no share khaiwi rwdi. Haike video ni bwkak thanglai se uanno. Haike sopon debroma saka bo tamoni bagui chakri yakarnani nangkha. Naidi bo chakri mangkha 2018 bisio. Tamoni bagui mano abo norok bo saimano ang tei kwtal khlai sanani nangya. Haike chakri mani kaham kwrwing tongwi tongmani yagulo quatar o bihik bwsa twlangwi joto family thangwi tongwi lekha yagulo corona virus norok bo saimano 2019-20 bisio belai no corona virus chini tripura haste chimiya pura hayung gwnangwi no corona virus pirjakmani o bemar hamya pirjakmani bagui bo quatar o tongwi manya wngwi kami o bihik bwsa joto family rok no tubuui faimani. Aboni norok jotono saimano joto office rok jotono bondo afuru jimui no bo office rogo tangliya phiyaba afuru khe beton masi masi habui no tongo. Phiyaba o corona virus paimani yagulo bini buma thwi thangjakha. O sopon debromani buma thwi thangmani yagulo khachuksa bwswla kuchu bo haino o hayung no yakarwi thangkha. Abono twi borok kha khamwi tongmani bisingo se haino hai tai 2 mas ni pore kheno bupha bo thwi thangjakha. Haike sopon debroma belai no rang puisani bial wngkha tamoni hinmale afuru bini beton bo thagwi thangnani nangkha beton rohorjagui wngnani nangkha bo office o thangwi maniani bagui. Afuru ni simi no bo kisa bokhorok no control khaimaliya tei office rogo thana muchungya wngthangmani koktwma. Haike aboni yagulo se bini chakri transfer khai rohorjaka soilengta o. Bini chakri puila tongmani ambassa o aboni yagulo transfer khai rohorjaka bo soilengta o. Haini bagui bo soilengta o quatar manliyani bagui bara tongnani hinui thangkha tei bihik bwsa twlangwi bo aro bara tongwi tongmani. Phiyaba bo chakri thangya gap wngmani bagui bini salary gap wngwi thangkha aro thangwi bo kuno rang puisa kwrwi khe bini thani bo nokbar rwui manliya 3 mas tongwi kha haifano bini beton gap wngwi bo manliya rang. Haini bagui bo aro kologwi manya wngwi ah jaga ni bihik bwsa rok no tubui nai haino hai nogo kipili phainani nangphika. Tei poriwi tongnai bwsa rok no bo haino hai tei waisa rwng nok ni naharna nangphika rang puisa kwrwi ni bagui. Bo chakri thangna phano thangwi se manliya wngwi tongkha tamoni hinmale bini thani rang puisa kwrwi ni bagui gari bara kwrwi ni bagui bo chakri thangna muchungwi bo thangwi manliya wngmani koktwma sopon debroma ni. Haike norok uansukgui nai di sopon debroma bwswk khairokma sinjak khe bwswk dukhu nangwi tongnani nangkha o jora rogo. Phiyaba chwng social media rogo kwbangma no nugo sopon debroma no yaisa swrwui kok salaimani phiyaba bini ukulok ni kothoma no kebo cherry nainai kwrwi bo bwsa jora tei birma no kwlai tongkha bo tamoni bagui chakri yakarnani nangkha. Haini bagui bo kok tripura channel o phai sapaika lukurok no tei lukurok no kok bo saka tei lukurok no bo kok kwcharwi saka
bo tinini simi haino hai chakri o join khai pisinai tei bini bwsa bwtwi rok no tewaisa rwngnogo pori rwpisinai haini bo koktoma ni bisingtwi sapaika haini bagwi lukurok bo belai no tongthokjak bai khe baksa tei ang nijibo tongthokjaka bini o kok rok no khwnai haikhe joto no hambai rwo video no puila ni simi paithak jora nai tongmani bagwi video no asuk log rwliya hambai joto no belai belai khe video no puila ni simi paithak jora nai tongmani bagwi.